siang yietc norm. Ziepc gouv nyei yietc gouv benx Tin-Hungh nyei, maaih wuov deix nduoh gouv mbuo ganh nyei buonc mbuo ganh mauv jienv, mbuo mv fongc horc nzuonx bun Ziouv fai nor, jangx zuqc Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh ndongc naaiv ceix en mbuo. Yie oix tov yangh faanx Ziouv oc, ninh oix tin qaqv yiem nyungc-nyungc sic. Tov Ziouv tengx mbuo oix haaix souv wuonv yiem ninh nza'hmien. Tov ninh ken mbuo taux dongh mbuo oix mingh nyei dorngx. Nqa'haav laai wuov diuh nzung oix zuqc korv-lienh mienh. Laanh zoux longx bun laanh, laanh yaac guangc laanh zoux dorngc nyei zuiz oc. Mbuo benx Ziouv Tin-Hungh nyei naamh nyouz, oix zuqc zoux nyungc-nyungc fih hnangv nyei bun Ziouv duqv taaih. Zoux mbuo oix zuqc guangc mbuo nyei gorx-youz nyei zuiz. Hnangv nor mbuo se daaih benx Ziouv nyei cing-nzengc nyei naamh nyouz. Ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. Yiem naaiv mingh bun mbuo lomh nzoih maaih zingh nyei hnyouv muangx Tin-Hungh nyei doz.